Ngiqale ndibulise kumphulaphuli obamamele endlini, ndiqale ndibulise support bam, ndibulise nakuwe Msasazi, ndibulise kuwo wonke umuntu omameleyo namhlanje iFaze FM. Ndibulele lithuba loba ndilifumeneyo uba ndikwazi uzothetha apha nam, ndixelele ngehlobo endikhule ngalo nangehlobo umculo endiwuthande ngalo apha ebomini. Yes. Namhlanje ke ndizanixelela loo nto ke. Umculo ndawuqala ndifunda ugrade 4, kodwa ndandingekawuqali serious ngelaa xesha ngoba ndandisengumntana kwaye ndandingekazazi uba ndizawuqhubekeka nomculo. Kodwa ke ngelaa xesha ndandisengoyazi into ezininzi, into ezinjengebhola nokhula, into zaselokishini, yabo. Qha ndandingekazazi uba ndizawuba ngu-DJ ngoba ngelaa xesha norepha ndisenza into ezininzi, qha ndingazazi uba ndiyiyo le nto ndiyifunayo ngoku, yabo. Kodwa ngelaa xesha i-potential endayibonayo nakuqala kwam ngoba ndaye ecaweni, hayi ke ndandidlala amaxilongo, ndandikhonza eSt John's mos, yabo. Yabo nje ndikhonza eSt John's, hayi ke phaa emaxilongweni sasidlala qho amaxilongo. Mna ndithanda uya ecaweni, njengoba nje ndisecaweni ndiyacula nocula phaa ecaweni, ingoma yecawa ndiyithanda, yabo. Njengoba ndiyithanda ke ingoma yecawa yayikwazi nondidlalela esikolweni, mhlawumbi ndiyadlala, mhlawumbi nje akootishala, yabo, indlalele ingoma yecawa le yamaxilongo ngoba ndiyamthanda umculo, qha ndingekazinothisi ngelaa xesha, yabo. Ndibe serious nomculo yonke le minyaka ndiwenza umculo, qha andikekarekhodi, andikekadibana estudio ngelaa xesha. Qha ukhona omnye ubhuti ohlala phaa e-eriyeni, simane sibhala ke ngoku ingoma phaa. Laa bhuti emane sibiza, makuthini zanapha, asibiza sihlalise phaa phantsi. Zinjani ezi ngoma zenu zimnandi, yabo. Qha nina niyavakala uba ningabantwana, uba ninodibana nomntu ozokwazi usisa istudio, yabo, asimotiveyithe ke ngoku sikwazi uyenza yonke le nto ezenziwayo. Qha singekho serious, gqiba sadibana nomnye ubhuti ke ngoku wasisanyana estudio ngenye imini, saqala urekhoda iingoma zethu. Noba ndandikwa-grade 6 ngelaa xesha, qala kwam urekhoda estudio. Kwa-grade 6 sarekhoda enye ingoma ekuthiwa ngu-Call Me, nenye ingoma ndilibele igama layo, kodwa zazintathu ezaa ngoma. Like ezaa ngoma uqala ngalaa nyaka ndandirekhode ngayo kwangu-2018 mos. Oko ndandimamele ezaa ngoma uyotsho ngo-2020, ndandingekaphinde ndirekhode ngelaa xesha, ndimamele iingoma eziyi-1 ndizikhuphe nozikhupha qha ndiqhayisela abanye, andazi noba ndizawuzikhupha njani, andikho serious emculweni, qha ndidlala nespoti ke ngoku, yabo. Mane ndibabonise kuthiwa hawu uthini, userious, untswempu emculweni. Qha nam ke ngoku ndinalaa way uba mani umculo walapha akayindawo because ndiyababona nabanye oobhuti abakudala ebesenza umculo ndibe nam uba ndikwenza umculo mhlawumbi ndingafana naba bhuti ndiphele ndingayindawo. But into yam yomculo ke ngoku izoqala kakuhle ngo-2020 after i-lockdown. Ispoti kwavalwa yonke into, ispoti ke ngoku sasivala ispoti, nasezikolweni kwavalwa. Ngelaa xesha ke ngoku bekunyanzelekile ke ngoku uba ndikhangele into yoba ndibe bhizi ngayo. Hayi ke ndaserious nomculo, gqiba ndazibona ke ngoba andikwazi uyeka, andinokwazi uphinda ndiwuyeke ngo-2020. Gqiba ke ngoku apha eVula ndadibana nezinye iitshomi zam ke ngoku bendifunda nazo phaa last year eVula, ngoba ndiphume last year eVula. Safika phaa kwa-grade 9, sadibana ka-grade 9. Sabe senza umculo ke ngoku, senza umculo, qha sisenza i-hip hop ngelaa xesha, sikakawenzi amapiano. Sisaqhatheka yi-hip hop, sibetha nee-beats, sikhanda nasefowunini everywhere apho sifumana itshansi khona, qha sikakabi nazo izinto zethu zorekhoda nestudio. But ndiqale uba nayo into yam yonke ke ngoku, isethi yam kakuhle ngoku ndika-grade 11. Ka-grade 11 ke ngoku ndaqala ke ngoku ndasetisha kakuhle, ndafumana yonke into, i-laptop, zonke izinto ndafumana yonke into. After ndifumene yonke into ngoba ndikusiza amajita azorekhoda apha kum, barekhodisa iingoma zawo, nam ndenza ezam iingoma ke ngoku. Ndaserious emculweni, ndazixelela uba hayi namhlanje ndizawuphumelela kuzojobula abantu namhlanje. Nalaa Funk Nation mixtape andikayikhuphi, kodwa ke ziingoma ezi bendisandozenza kulo nyaka, qha
bendizixelela uba ndizazikhupha apha kumanje mane ndizikhupha ezi-singles qha ngaboma mandizidibanise like kuba zisistayile esiyi-one like sisi-stance iyani so ke ngoku ndaqomba mandizidibanise ke ngoku ukuze ndizokwazi udlala apha kule mixtape namhlanje. Enkosi. Eli kaCrazy A livele kuba amajita ayayibona uba akho nto ndingakwazi uyenza apha emculweni ngoba ndandidlala exilongo ndicula ndiprodyusa like yonke le nto ndandiyenza ngokwam bona bathembele ngam anothi uba bathembele ngam but mna emculweni ndandingoyena mjita phaa kubo okwaziyo uba adibanise isound yabo. Umzekelo nasesikolweni apha eVula Mazibuko last year ngelaa xesha bendifuna ugrade 11 I think ngelaa xesha bendifuna ugrade 11 besikukwaya eVula Mazibuko kwaya yabo. Njengoba ndinikuvula Mazibuko kwaya ngalaa mini sasikwi-email voice yethu yesikolo eVula Mazibuko ayingazoba noconductor ngoba sasingekho serious. Njengoba nje singazoba naconductor ke ngoku wathi umisi ke ngokuba andizokwazi uconductor iculo ngoba iculo andilazi ngoba bangabana nini benifuna ndilazi ngenisize practicing ngelaa xesha yabo. Ngelaa xesha bekueli qha thina besingazi practicing abona aba bangamantombi beserious bayalazi la beculo bayalazi lonke bayakwazi ukucula nase-competition bacula kakuhle. So ke ngoku sike thina ke ngoku aba bangakwazi ukucula so ke ngoku wathi wayebesithi umisidlalo ke ngoku yena akayingenanga le nto le. So ke ngoku ndaqombe anokwazi uyeka iipowuders zisiwa ngohlobo ndathi masihambeni bras ndaliconductor ngokwam eli culo. Xa ndaliconductor ngokwam saphuma position 1 ngalaa mini. After nakwe-soccer competition saphuma position 2 sayaluza kwe-third competition xa soya ku-province. Umculo wam ndenzela home studio sam like back home studio and umculo ihlobo ndaziva ngalo after ndenza umculo ndaqomba le sound andikwazi uyeka because ngoku most abantu batya ngayo and ke ngoku andinokwazi nam uyeka le nto ndiyibonayo uba inami ingabeka endaweni. Ndaqomba andikwazi mandiphushe kuyo lena ndiyibona kuyo and umculo nguyo lo ndiqenqgeleka kuwo. Xa ndidlala izipoti mhlawumbi ndandiyi-hard work yabo kwakunjalo kufuneka uba mandiye ejimini qho kodwa ke apha emculweni ndiyaqenqgeleka ndayazi noba ndingayohlala naphi na kwisiphi na isitudiyo uba ndenza umculo ndiyaqenqgeleka. Wow. Endlini kowena kohlala khona how was the feeling when umamelisa one of your songs? Qala babengabelieve qala mane ndibavisa iingoma zam ngelaa xesha ndandingekayenzi phaa endlini ingoma like ndingekabi nastudio sam mane ndibavisa iingoma zam mhlawumbi ndibabonise nee-videos ababhilivi kwezinye ii-videos but bona ababhilivi kuba bangathi bona xa ndenza ingoma izawuza ngoku imali yabo kodwa babengabhilivi ngenxa yaloo nto. Kodwa ndibaxelele uba hayi mane ndibazama uba-understandisa but ngoku baya-understanda because bayayibona nakum nangoku i-progress apha kum because nee-followers ndiyazigeyina ndiyanyuka nonyuka kusentsho ngolo hlobo. Bayayibona uba kukho nabantu abangenayo abarekhoda ngemali abantu bezorekhoda apha kum benceda ngolo hlobo nabanye ke ngoku mane ndibhukha kwezinye iindawo mhlawumbi. Okay. Injongo yam kwi-music production kukhuphula kutshintsha abantu abaninzi xa ndise nam ndikwazile unyuka ndakwazi ukufumana zonke izinto endizifunayo ndafumana ii-awards, ii-Grammy, zonke izinto like ezi dreams ndifuna ufika kuzo. Ufika phaa apha umzekelo abo sinee-radio stations ezimbalwa nathi apha ndiyabawela bekho radio stations ezininzi yabo njengokwezinye ii-provinces like Johannesburg bekho nee-community studios like yabona umzekelo phaya khona izitudiyo sport studios like izitudiyo ezi-free abantwana abazokwazi uaccessa kuzo because umzekelo umzekelo apha e-Eastern Cape nalapha kwezinye ii-provinces into yomculo ayihoywanga. Uba wenza umculo uyazizamela njengam producer ndizizamele izinto zam kodwa bangabana wenza isport uyayazi uba akhona like amabala umzekelo phaa etafileni
uyadlala ibhola ikhona i-team for free, ngiyinto ikiti ngiyinto ikhona. But xa uba wenza umculo funeka ustrugglise wesike as i-artist erephayo kanye iculayo, zizinto ezithanda ustrugglisa kakhulu because zona azadani ungabi na-studios and ke ngoku most of producers ziyabhatalisa apha nje apha. So ke ngoku nam ndibawela ke ungenela kwiinto ezinjalo ke ngoku xa ndisendikwazile nam unyuka ndibe nee-donations endizenzayo ndikwazi ube kwii-studios eMthanzania. Eyona message ndibaxelela yona kwi-artist nakumntu oneskill, ingaske umntu oneskill asebenzise iskill sakhe ngexesha ixesha lisekhona, because uThixo xa ungasebenzisi iskill sakho kuthiwa uyasithatha, yabo. And kwaye ke ngoku apha e-Eastern Cape umzekelo ayingobantu abaculayo qha abathengekayo, sidinga nee-photographers, baninzi abantu abathengekayo like in order ukwenza i-team yomculo mhlawumbi nakwi-record labels. I-record label ayizoqesha artist qha eziculayo, funeka ixesha nabantu abazokwazi ukwenza i-music videos yonke laa nto. Wena mntu uneskill osaziyo noba siskill sakho santoni na, fowukhasa kuso wenze so perfect nasesikolweni, because isikolo umzekelo andithi uba isikolo asiphumelelisi qha apha umzekelo kule society esihlala kuyo apha umzekelo apha e-Eastern Cape nalapha eSouth Africa. Apha eSouth Africa kuthathwa abantu abambalwa ezikolweni ngenxa ye-passing rate kanye into ezenzekayo. Bona uba mhlawumbi bakhona abantu abapasayo bangafumani imisebenzi, yabo, kodwa ngenxa yothembela kwinto eyi-one, yabo. Because uba wena uyazazi uba unayo enye into yoyenza ungafowukhasa apha kuyo, noba mhlawumbi business minded ungaqala ibhizinesi yakho, qala not ngeento ezirongo.